oyo moni metinye tano bono nache kwerera ali ikiranirie asenchira yo boikiranu kegima na boigali arengete gocha goikiraniria abamenyi be county ya Kisii na rariaya na endenge nchokieye gosenchira kieye arengete gocha goikirani onsi asa abamenyi be county ya Kisii akoro kwa nera Simba netaya nera tubata iga ase studio ibitaseni byonsi pibuno yo minta batabiri byechi radio byechi TV na korwa sensemo ya online platforms toko baregania asenchira ya bene moikaranse moike kyagera yenere nkwa na mutanyora ndirinde naende ekero togucha gukora omwaka bwechirwibere na merongo ebere nebere Chinkuru kwa MC Dudus na nemerongo ebere netatu Natalia bere bunateba Sara Ntita asiri baga gose konyora libaga korwa sumu governor bwe county ya Kisii musike Paul Simba Arati mwancho muligereria no mwancho mutegereri ntole no munyangongo okorere mirimo y'oburaria asigeka kimyake menge nani gakurwa asiriro baria gusi abange mu mwanyete unakorwa Fred Obachi Machoka no ari na intugaiga igotwoserere governor libaga ndeturamwa arakwani mugusi asemarago bayabono elinde tumaye kogendera ne chinkwana chitu no governor bwe county ya Kisii musike Paul Simba Arati Fred abagusi mwensi ase mwabeta na abakwanira mbya more nche na gokire kwarigani gugaiga enenga kinta nakonyora ase miaka yonsi na beire kobomuraria nenga kibuneye nenga kiengia egekogera enerenga kina omeranire na barari ba minto bare ase ensemo ya Gusii yani Kisii County amona Nyamira bare gaiga na baraba nyorire ribageri ukwana ne umugavana njenko batebya no monto beire ase oborarie myake menge ndatebe nga ncheno yo mwase bali babeire abararia korwensemo ya Gusii ase myake menge nonya na beire nga tindikoraria ase ke Gusii yo ndega li Nairobi lakini ncheno nduetega igo ndebuno yomo oliya bagoteba asege swaling awadao ose asege songo stakeholders gekoera no nyibo irega no nkine irega Gusii naende abagusi na ubande bankineti igekaro nkomera abana ba minto barasoburaria naende banyorire ribagaria bene kobori umugaba nama amaboria igento ndabatebye bana ba minto oyo no mugaba no Kisii County nabwata abantu bamoete chikura na babatamoete kobono ekeratangaze tunga obeire governor ya Kisii County abantu bali bamoete na batamoete chikura igo babete abantu baye n'abantu abo umugabano oyo akaba oyobo igo bono mwanyorere libagali okomobolia amabolia on behalf y'abantu bali bamoete chikura na bali batamoete moreme mumubolia amaboli onsi gekwera amaboli mugochikobolia talia yaino na y'abantu ba Kisii County batanyare konyora libagali owikira umweshimiwa Governor Simba igo bono ingakie mwanyorere ingakiengia na ende nchengo tebye mugavana nga kwaremire ekorogorangirie media yonsi bache gokobolia maswali igo kwabeire omonto maremu umanyete nga noboli kwa maswali ande atali amororo lakini ole ready otebya abantu ba Kisii County ikiwa akorera so mwaka oyo igo enda gotebya songo don't let us down na ino abantu ba media don't let us down bigato tware enkwanengia etabwati bo bebonde bwansi na ende bwateganga yoko build Gusii biamono sana omonyankongo Fred Obachi Machoka uyu no munyankongo ukurwa iga Gusii okorere mirimo y'oburaria senga kintambe bono omwanchu murigereria ni otugukwaregania asinchirende ya bene no mutegereri elinde to chake nkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simba Arati nche nagotebya nkuru kwa MC Dudus no itokubwaterana nere
Chenkoro kwa Sara Nyarangi ontita mwancho murigereria mwancho motegereria ndonsia sotobwatiti korwa ikaranso ike kyagera nenkwane gochokorwa somunu bwo mugavana bwe county ya Kisii airanerie onsi alio bwenerete kumanya asenchera iyo boikeranu twanjere aseribagaria ao ikyagera naye no muntu bwingencho torigeretie korwa ndonsia simole twanjere tumwarigani mugavana asenkwana yemo asemo ase nyumba cyo barari chonsi chi radio ne chi TV na bali bonsi bagutubwata gwetera senchira ya online. Karibu sana governor. Ndiye muno. Karibu. Ndiye muno Nyarangi. Yes. Karibu sana Excellency. MC. Yes. Ndiye muno. Karibu sana mheshimiwa governor. Litangani na watogo kwa edeke yemo uramukwa ni mugusi asaberete marogoba yabona. Litangani ndete ngireli bageli abene mkwani abantu baminto bonspi bali mototegerete bali motoligereti asegusi na isko ya gusi ndate tebanje no mugabano ino nindi no mugoko lero mkwana nabana habari aba toteba ninkitwanyali gokora nkitoko chikokora naende mechando kierororo naende nkituranyali gokonya abantu baitu igo nindi ne omugoko monene gukwana na inurere marago ya lero no mugabano ino nindigireti korora na kweresera abana inchi bonds una Uncle Freddy akwana bonds bali bangete chikura na bali batangete na ndenda dote yanga karibu abantu bonds pi bangete chikura no bali batangete na abantu bane igo bonds ipinde no mo kubakwanira emarago ya lero Bibono sana mheshimiwa governor uchakira chinkwa na chitu cha lero ayekwa mu bunge ase constituency ya Dagoretti North memo chio Nairobi ase chitamu wetania yemo kwa balira ase bunge nene ya Kenya timaitinga ntaba utike kwarorere gati yoko bo mu bunge na ko bo mu governor neke mayenenga na bero mujumbe mu bunge we miaka emetangani 5 litanga na beto mu kansela tigantebe ngansire gawo na beto mu kansela kabere ngachankaba umujumbe miaka 5 2013 goika 2017 na ende nkanyara kuchorwa elia kabere 2017 to 2022 a constituency nenke a constituency ya Dagoretti nenke lakini ndaba akiyekura nabange kera ne eyere a town gati gose city yaito capital city yaito a constituency nenke neye a county yaito nene ebwate chi constituency kianda igoto kunyerengani na constituency nebwate abantu abangira kinaende mwete nabeto mujumbe Nairobi Nairobi mechando ne mengeroro oburai nobo kongu kolengana na gaiga oburai wanka gaga nobo ngao kubwa buliwe capital city ese kisongo tote aba challenges kire a city ne chingao aiga ensene poetake tibika ini a city ya Nairobi igonda tote yanga esmono obyambulinga nimbwata experience kelikia omucho monene na bono e county yetu ya Kisii mnerengima mheshimiwa governor timaitinga a system kwa le gutumika yoboraye ekara kwa lenge Nairobi ine kero ole buno mu governor bono a system ingo korere osega gete ngake elia Nairobi a system ya Nairobi na weweke ne kere mechande menge eroro na bibwenche kubika na yankaga none yankaga iga no etebuati ibirera nyinge mono mnaliria Nairobi yene kanyetake kubwe ya Nairobi igo emechando eri Nairobi ne menge kubwe yerenkaga besa ne nyinge Nairobi na abantu ngokora bali biashara byabe binge na gaiga na abantu nabarongo kora bari ubulimi bwabo bonge igo sechinchira ibire Nairobi nere different na gusiga na ndegali mwaete mono abantu kolegasi abange osomochi oli omonene nechikabira chonse
pi mpaka ekinde gy'abantu ku lwisiko yenza aiga n'abagusi b'amintu tukugamba na barobu n'ekikabira kinde nk'ekirororo ase county yaitu. Yes. Mheshimiwa Gavana wono tuwarule Nairobi burayi bw'obunge wona ino mugavana bwe county ya Kisii ugakera ukikura ugachorwa n'abamenyi be county ya Kisii kobo mugavana ukabere ase county mwako yo mwali nange metinye etane guchikoera bono timaiti Mheshimiwa Gavana ngi gwakorire kero kende kera mutige omumenyi bwe county ya Kisii kale no mogo kekero tugukora mwako yo 2023 entebe nga itangani ninta kenkwanere krege nte kemekemo endo twanyalire gukora kuri obulemi kisemi amache chipara obuchafu na obukorelie gasi abantu baitu igo onye omoche niyo nganchire nguransira ase amangana y'obulemi litangani pi obulemi nabwo omoki our spinal omokibo egeteke omugongo kyomugusi obulemi nabwo tumanyikane tinaborobo no eno obulemi buroboke lakini obulemi bwaitu na bwairira abantu eskuru na bwaita abantu baitegasi igonga ekemana nkelinga obulemi obu lazima tonyole nga kitokonyara ko bwagacha chinchira nanyale kubwagacha obulemi obu na nachite nanyole tegasi kegendrete bantu baitu nakirende ebintu ebingi na chi factory kyawa chikawa chia kwete nchia lengoro na ende ne chia kwete kurukale amauga ali twengo sumeka tale ngoro lira balieito konyora lia twalire sumu eregoro mono osendi bwate sumu eregoro mono boigo no aneli to create ntuma etinchiro kingi yagotategerito gocha twana libalia abantu koroka brokers abange chief kado chetu chisese cyarenge koli no embono nchigende to koli lakini na abekire emikakati yoko make sure nga chief kado chiri chinyingi gitari kogende chiro nkonyara chire gosiegwa aiga ATC ndede ngansire igoro ya amauga amauga mna naso eto obisi nanyalite koligia Pirateran Board of Kenya bale ali nakuru tukabeka kinasare ntu atagete twirani amauga as chinsemo kiri cyange ko osumekwa yarenge ko nyari bali masaba nyamasibi kiamukama yesusu nyacheki magena enseyo ntu abegete kinasari abale mimba irete embewu mna bono ndengereti bono mna to kwana igembro mna yatu enyinge amauga nagendete kwama gendo yakabere ase amangana ya matoke aiga stolega iga ATC ntu anyolete e factory ya wente cross gwega kana jite nanyolete kende nkiale ngoro machine njale ngoro mugabana olio ntanganerete nanyalete kubeke machine ororo lakini machine ye tiarenge okora gas investor yalengo oromo gusi kuruku mabiria mugakoyo ngataka ngasoke kuruoro nkamubekera liberera sana nkamdenye matoke tulikogora sababu teyo factory ye koberaga mabiria wetera nabasani babo ate kurungumbu na nyara kwimukie factory akarusi machine kiri cyarwete Europe akagenda America ayichinda akoikuru China natogo kwana bono iga mabiria kurwe safe factory ya matoke nkoro osiare umugati weli toke nkoro asiale chi donut nkoro osiale kangumu nkoro osiale obosi ne amasaba ali ya matoke nkoro osiale ndagira ye chombe bono iga bantu nkukora bali bintu ebyonsipi aiga ATC lakini yo ne investor yanyalire kubeka
chibesa chiae asigasi elia kabere avocado ndaitote banga ekero na alenge ndaitote ngaliri na alenge mumujumbe na nyolete umusaada no musaada yeka na nyolete na decide tinga abantu baito gusi basumeke chi avocado gikoro kwa hash avocado na ntemete karibu 1050 gusiengima ningena ntemete na bali basumekete umwaka 2017-18 bono nkoni bali avocado ili asha avocado lakini chi avocado jiri chinkoro nchi abwate mechando ikiegere chi kogunda bwango ichi bwata amacha amange a factory wetera aba British mbaye nanete eros gugaiga keratu achete naga asete abantu ku British High Commission bakanyara gotwachi machine kiri cyale ngoro investigacha mnangu kwana lero abantu aba Swedish abamba twete kigali kianda kiregali a constituency kire constituency ne bwate gali gusangirira iki avocado lakini gali kinjanya gutumeka esenge ncho abantu boke ba decide tikoleta chi avocado korunka wocheti siga na avocado chiri egento chigo kolerwa echi komitwa chigo toba kwalengena chiagunde lakini echi komitwa chiaso kya mabuta echi nyeni amabuta abasubati bakoroseri etuki cosmetic ama bintu byonsi pia wangina bako yaka amabuta ya avocado na rakoroseri lakini mabuta haya tarikoni ku Kenya yarangi mabuta tarikoni ku Kenya kera ndurikonyara konyagora abwate rigor onsi pi akogenda Europe na nyarolire no akoba packed igaige 80 ngo soktora mabuta kroro ntorengeretinga efactory eli nenkake ntogende tukugamba n'abantu baito tororenga ntunyare kubeka efactory ende nonya ngo chibo machoge gose bugirango yechi avocado cheto tubwate chinkoro cyanyara koneli ororo okay onkono chasini ne mugambe watabire igoro ya mafuta akomitukoro ase avocado and takoni gugaiga Kenya okaba it's very expensive igakoni gu Europe no tumanyi gusumanye mwanchu muligererio koligeretie ekerengo kingani na gikomitwa asoto buna bono iga ekiagara ntumete nga gusi ntubwati avocado enough ntubwati mugonde isaine ase chiri mwarosire kerengo kingani na kikia mafuta ntaito tebanga bono ige season yeye avocado nchiyo nchiri nyinge chiro lakini kurumo tienyo kabere wekumutinyo gatano chi avocado nechi nyinge sana vanta bambali kunyara ko ando the whole lot ya avocado tingo nyara goteba chitani renga lakini na mafuta mangi kere ba korosiga iga erie crude oil banye pick korugaiga baira ne kigali cyabo mpaka teke siba wategende ko refinery asibona ba kurusia mafutali yo mwelio pi bama yakonyaona igo ne investor tali ntuto invest ne account lakini investor twetelibaga o kole biashara n'abantu baito nima yatenga igoli ndirigiya nesenge ncho chiro ntra tune buya alright okay lakini nima yateke manenga echiro nkobere borongo alright watara bugavana turenda sumutimoko asini nkomanyigwa abali batutenete kuronse mailing ati turenda sumutimoko ake kone ndo mwanchu muri no mwanchwa omotegarari nkwira na tore asege keke kirbusyo Mwanchu muligereria no mwanchu mutegereria nyoranga ne kwana yeye maseye mono mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simba Arati
igagenderete gutwerera biria anyare ko bakagokorera no mugabana asigika kyo mwako yomo ase county ya Kisii. Mheshimiwa Governor gukona kwa rengi goro hie factory ya avocado na kwa nyorere investor ihibona ya rosiria makuta goro sa avocado ayakare ko ni wachinse chemaiko mutore ko sawa Governor ogenda subwango eline rira nyare guto bangire bibionsi gwakorera subwako yo nganchere atarasuka usataraenda bosio mono okwanira igoro ya matoke amona avocado na mawoga tumenye tugose abalimi bamabere barabwo nakyo balengerete Governor nimbo mwenge and I'm happy nga want every nimbo mwenge ko secretary ntado tebanga I get isi kana chororo ntu arosi nanyo chombe 35 na ATC ekorunga agriculture training college which is center yeah ebwente ko somya abaliminga ko bwente ko tuga etugo yabo bose obulimi bwabo igagento kero ekemenkiringa ki asama ngana ichombe na mabere ntugane tiko imukia chi dairy cheto kana so yete na evident went konyore gento ke korku Kisii fresh na ikerantu bwa tembura tubwa tubunyansi chinsi aganchirororo igo sababu teyo tutatwalira amabera isaine na endo mufano umuya lazima uruga iga ATC igondo taito kubeka chombe emia iga chogosokya amabere kwanza akondi uno ne town iga torosi yogurt inere program nimbegetse se budget chibesa chikorosi amanganayo ento ya kabere kando na chombe coffee coffee yeto ose kawa yeto ntobwate 59 factories na 59 factories chonse to achibekira ensemo koba a model ya seedlings to kwenana ntu ayana chons 39,000 ebimelia bigo chikoba demonstration farm asa abantu bakwenda basomere kire factory and no na launch gaiga wasamba ngana yobulimi nintaite nkwana egento kende kenge nchomono wetera European Union ose European Union na World Bank na nyari kwagacha chichiro ibere chinene pi ese region yetu region ya Nyanza ngima echire ya mere maran eyende kaba magena echire etubwentrosi chisako ose cooperative ne ya magena nebwate esako ose cooperative kuruko oboroso ibwenerte egende gore chinyeni chiri gororo abangina gali byobonyo ebakone ligali litkoligima chinyeni cha susana lakini bono twarosiri echiro ya magena asna abegete 48 million echirelia ntobegete esolororo 25 panels cha solar tukabeka amachororo tukabeka enyombe nkendu asa chinyeni chiri chigocha chabe kororo cooperative ekogora kurwa sabantu chibroka chiri chirugati yalia say that abantu baito onye lino kubako shilingi 50 na abako liyo shilingi 200 ne cooperative onye iko nyara konyoni shilingi 500 na biko nyara konyoni igo echire nere maran nero 48 million ne chire erete amachi nwale tobege chitangi chia 40,000 liters chogo sibichi nyeni chiri ntobegete pack up you know generator ya solar echinechi chiro ibere mbwende kolonch lakini litanga ni chi cooperative glass manda achirosi chibe nchiba muna chiri chinkoro na ndi chisaleke nyamache na nyolete umugabo no etete na roseti echiroro nonye yabwate michandake ntogende tukonyerosi ebe ya tumegete karibu milioni 107 lakini nindengeretinga nkonyerosi nde ebe ya nyamache nero yandula mangana ya matoke kurwenselia Right, mbia mono Governor sokwera iguru yobulimi. Yes, na ende na botogo suka so wange kyagera chinga kina chiro chichiko genda bugoka MCDs.
Mheshimiwa Gavana wana gutaganga kero kinde urakunire nsemo yo bochenu kiagera bwango bantu akorora kogoka kitaro bakichia gafura butuko gati asinyagitari ao tuarogo kolete system inya yo koena na mariogo cia asinyagitari na kwanekinga abarwire ngonyoro bara mariogo ibono erachi gukora kero kinde abarwire gutanyora mariogo na gutuma gucha chemist gite chia kero kinde chia banyane konyora mariogo timo tinga kero kinde system yego sechi system ichikwareta chini ya senseme chialetire matunda ande ase county ya Kisii ekimana nkelinga kekero na achite na nyorete ensemo ya afya ya rwalite oburwire obonyene libaga yanko rwalia ya bwente ya rwalite lakini na ningogete ne chinguru na be kirase asensemo ya afya gose health litangani na increase budget ya nyektari esenge njige tanga na amaliogo bono kire kwota ngugura tura amaliogo atali less than 30 million na amaliogo aya nkonya tumatole gochikera health facility embwata chi health facility 161 chi dispensary level 2 level 3 level 4 na level 5 ya itogaiga chi level 4 chonspi ndaitote wanga na teneneti abantu kubwata chibesa cash nyagitali bantu baitu na account ngamba agenda bakane cash nyagitali ikiera cash no bwibyo bonge bwalenge ndaitote wanga nyagitali mnaito ya level 5 ekero tuate neneti pi abantu gusangira chibesa na koboko amatukayo genda oroko ungaga igere cashless ekegera abantu bawakana wetira mpesa ose pay bill number kana ajite na nyolte nyagitali yeito ya level 5 ya lengiga etugusangira milioni 47 ase kwata kana chenchi obotenene libororo oboye bugaswa etugusangira milioni 180 lero enyagitali ya level 5 ya ngosaba chibesa ku executive yachi kugura amaliogo mbalio eba kugura baroboka abanyene amaliogo abo abantu bali bakora amaliga asikututia abanyagitali boka inko bakana bale emocha linanyorete malia enanyorete umuntu gakure akubuli gune bitamba obekugochie fridge milioka na kikwaro chirete chinga kichinde mpaka emebere ya ngoro konyo ya gundire ya ngoso kya makonde gendo kiange kebesana lakini korunseli abantu mugaso igoro bakagenda nkareta abantu abaye lero nabukuragira agalia esmocha nabukuragira agalia kogendete kuganya mubirogo obe cleared o achikoga chwa sako gacho chinyagitali chitu umuchando munna nyore mpaka abarayi bande bale ngoro umuchando munenga kya malioga engoika aika a dispensary osaika level 4 bagenda naende barusi oro n'abanyagitali bali bororo bande kunyonchi clinic cyabo ntu abwata mutinyitora era ntu abwata amalioga ituka koni wali magina amalioga aya na yalingase a chemist kyomurayo yomo igonga amalioga aya tali bana inji bakawaida bainkoiba nande nabarayi baitu barengi koiba bairese chi clinic cyabo lakini ninde no mogoko nga abantaba abakurumya aba na isire ko basiekera njira yabo ya isire konyere ya mono konyora ne ngalire lakini ningendete ko bayikira kona aiga linaso etobisi omwetinje n'umuntu azimyo ne president Kenya kwanza na kumetisana nga kinkonyara torora ne kernate betunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kirakia ngirete ditanga ni State House nkagenda kubulia president ngaki Kenya Health Alliance Kisii konyora twairwe n'abasongo balia 500 billion 500 billion na serikali konyora yetu lakini konyora mnetra eta ese cabinet
kana umirana president ritanga nipi na ndentagete ekikrokinda etukubate no bolemu kero tuomirana bichati yale ngoro igo mundu tamaye tusina akoreki na chiroro elia kaberenka umirana na president elia gatate kero twagamba nera agante binkaleta abasongo bari ko Manchester University na Liverpool bagachicha tukagendoro tukaigwana gatatenga ngwanjira nale chibesa chiri lakini tari kucha gwanjira na 500 billion agocha gwanjira na 150 billion ekegera ntubwate university na Maseno Masinde Mliro Bomet campus neroro na Egerton chiko ira karibu 1 billion ya 200 ejeito tumayakonyora 60 billion. All right. Kero ukora bwatera bu governor samangana yoba chenu gwatebire enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ego kwanyorete bagusangere 47 million baikire 180 million. That's almost a profit ya 130 something million. Nataka kubolinga na kichiko kwa limirimo lakini ngweke kwira nelinga kero kende ngwe akana bale aninko barabara maliogo natakote umwanchumo ligerere no mwanchumo ligereria gosomo tegera likero kende ngaki procurement ya malioge gokorwa anena senyekitari ya Kisii Teaching and Referral ente tote banga Kisii Teaching and Referral Hospital yebwate department ya procurement ingine amalioga haya ONCP etokunyagora koru esrekali KEMSA okobeka list KEMSA amaliogo gosene 200 KEMSA ya supply eliogo litayo KEMSA tabwati ekobalikire badenga malioga intokolitiki toyo mwawa gendese chi contractor gose chi supplier chirichire ese framework program mwapikyo mwatumororo chi quotation ba supply amaliogali amaliogonsi nkemsa akuguru ase level 5 level 4 na ndonsi iptokwena alioka kuguru kando na alikemsa takoletiki itabwati ikiara lichiko na boligoteba igo nganchere saro traga na mushimo gavana ngwa kora chitali chiabo tuchoko enda sinyagitali timayeti amagoso kwanyorete ngetambokero kikwairire na endekero kende no bwato mu waziri gotendereta mangana yo bocheno ngaki ata yetale konyareka nabwati mangana aya ukagenda kubwati ya mu gavana na egento kende mushimo gavana amangana garbage collection ko tugute ubiye ko collected ya se county ya Kisii yale to muchando sana karoreka leto muchande ngusana ne kabakuri mu Kenya tieko ekero kwaire chisemo chia kari na chiro chyo tukarora abamenyi benseme yubakole to muchando timbadinga karokende kwanyoro lichibu lyo muchando ndati konsanda jibu litangani ubonjukana kwane senyekitali na njo mugavana liyanda ndindiete libe sana ekiyera abantu bayitomba menyeto sobotaka naende ninyolete information mapema ngaki amalyo onko ibwali nyekitali abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisianere ngatebu no na amalyo gotali gokoraki tali kwenano abantu abena tetentale butukomanye ngaki amalyo naro abanyakitali mbaroro ekimaene mna na onjukana tenanyolete mechande menene no enyakitali genkanyora abantu bakolikiru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika amalyo gonse nabo bwate chemist isiko yenyakitali ngateba muntu ndi bwensi okwenda nyakitali kago tebugulyogo ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo echekose elyogendrolo bikoli ebirero matukaya malyogo elyogo ranyone eli molitayo gaiga KTRH level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati elyogo mpako mureiro mwenyene tumanye na abwenete na ayakwete onyo kwete nkikiagerete no munyagitali otamwete elyogo ligia eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobukurumi na service delivery y'abantu baito babwene go bintu biringokora nagenda nkarono ne kinyagitali chinde emburego tuime kinyagitali echonspine chinyinge
especially level 4s nkogenda nyagitari nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndemwe atinde abantu abamba kunya no mwe results nga IT amanyinga ase machine how kwa results nga abantu abange na abaselire kurwigas mu waziri najite nga chenjo mu waziri abantu abane lero nabokonyora kaliga iga mambi mwire gali kernaro lego sengo konyara legas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire gokorera abantu baito iswali ryo buchafu yes MC no manyetenga obuchafu mbwa wateme chandemenene ali mate nyambera none nyagitari abantu bayengocha banyo alikuba kuruwese elimu sulinene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali MC kange kwande congratulation ikera ntu asigeta asali nero nkorostole park gali abantu bawo chinyagitari baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemu to batenga ya nyoko bwato bolemu genda koti totebu bolemu no bwawe kera masakara mubwate neyo bolemu asali lero nagyale ntu aleto bochabuli tukaboleta gagetise itani ntu asinye tungaki tokonyara komane cyo bochabuli na mpaka bono nturabo manage buya bwensi lakini ntu igeteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri kobunda na biri bitali kobunda na chianga masakara kando ogendro rogoroga iga aiga somuga koyobeka factory ya matoke ngosambali chichuba echicha plastic orusi amauta a kerosene aliye etaya ewokera igogendega nabo konyora amauta muga kolia korosi korwese chichuba chiri buli bokugunda borobo etoko botindeke mitinye tano bwabo bwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini rero nanyo ali ruberero abasonga swed program mbacha tukagamba na barobo bankiranire go ikomuti enyo kane ngo twabale machine bakugora koru India ikonyara kurusi bo chabulia amasakara kando bo chabo kugunda kando chichuba kando na inga kichiko processed igo lero ndio natebune manager municipality ko Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye ubwe town ye yoka neki town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje we umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo abakonyo atu akole namangana yo chafu yes pia mono sana governor sokwera chinse mecho togende tukuno kwanire maseyemo bono ninganie turaso sensemo yechisemi asobwango ekiagara chinsa chite chigendete kominyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntwarora ase enkwana yao ase omoyega oja muhuri sensemo ya mosocho kitutu cha south ogatebanga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanya oleta obisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi ase chiwode chemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi bimbigo rumambia abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange bawo na iskola yadenga ene propaganda na von commission chi wording kera na bonda anyole timanya chance ogende wodi ya Masimba ekrasi kiagachi ebrasi bibere ogende wodi ya Gisusu ntwagachi te krasi KCD ogende basi central ebrasi byagachi roro ya ICD ogende Bugitaurio ebrasi bya ICD byagachi ogende wodi ya Magenji wodi ya Magenji rero ntaitengena na example ebirasi bitano kemo vya koliru achari umwe MC ongasire nchiko bironji ngateba ntaite kwanza kera ngo chiko bironji
mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya Moticho ward ere South Mugrango Alright. ebirasi bine bya ICD nindo setyo ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoreti kitayo macha tayo ebi nebirasi nanyi nabwate byagaga n'abaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo. Thank you, Mheshimiwa Governor. Ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi goitani mye mu bya ECD. Timati serikali ya etete ekere yalinga bisi kitamu bire birasi mbirenga kwanya leta kwanya bagache. Etam ya etete ese myaka 10. Yes. Enta toteba mba koleto moki mba rosti birasi 81. Bono iganta gete kuba promise naenda kirongoje gutwara interview ende goikumutie nyuga 5 limu mwaka ugoja. Okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali bali ni myakemeke akogenda ECD na ndenta bega education tell devolved again you can to godina kirokyo ni ECD that is standard 1 that is standard 2 ECD nasari chikito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center. Ana kiego nyarekana kwa wakolra magendera ya talimake lakini toko nyororo bot korose the control of the budget but the county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasabara ibande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi. Kama yana litangane nyarangi tiango tebinga kibaba besa teyo ekoire na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achari to apply kuru Nairobi na besa teyo ekoire na ntotatumia toti site ntotumia miaka 5 yonse chibesa chi account ya Kisii chonsi ipi no chiri account CRF account ye account ya Kisii then go example mu governor Turkana ekiraso etobis anyole te chibesa konya chitatumika 5 billion chirororo account na chia ansere gas mu governor Narok na anyole te karibu chi billion ibere aya imuka kaira 1.5 billion akagole brakta 98 bono bikole majipara ntuma yetu twaje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene deni yetu anyolte kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekiera igasi yabe nyinge yalenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale nde korukunga Nyarangi Simba koko jochirige sikire ntogo chinyora kerna so etelitangani na so mere tuna abantu ba intelligence bandinga ai governor umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwa kanole pending bills chipara 73 njikoliri tuakana bono nga tingo nyara kolinga kurese chipare chonsi pinchirichi nkarosia committee yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligo tebo. Wakaligire claim chalengo roli tangani chalengi cha 1.3 billion. Ekrobacha ga ATC, wakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekrobaso key results kiabo. Wakanyora chibe asachuka tubwende wakana is 231 million. chire legit. Echina chibwende wakana. Bakolete gas. Echinde nchiroro chikolete. Lakini umaite procurement to kumuna ichi kono elimu. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kwa sign a contract minutes lazima chiboro. Inspection lazima yaboro. Na wewe ranyo wakolete para. Lakini tuchipi okole paperwork to kunyara wakana imocha ningakane inje ngwendechere
nanjeti ngwanja kugenda echera esengenje abantu batakorete gasi yabo bono nakio gochiko bakora abantu abakorete gasi ere legit governor na bari batakorete gasi ere legit igayu na mamacho batakere ko bechera kolingana na erichiko bono nakio koro tofautisho manye bari bakorete gari legit nakio ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bali bakorete gasi bakorete gasi masakara talibia amasakara ababe bia twaligirira ichiko bari bakonyara ko igasi bakorete neri ichiko ngo banjira olire barabuna botara basoko bakanekera masakara bakoreke abeire lakini umuntu okorete gasi tabwati contract igasi itakorete tiyo neri ichiko elibekene ngalero to batenga ki kwabera umusaja nobo umusaja toko ngotenga lero kabo mukungu tokoba irina ririchiko agiri mushima governor esenge jondo chiko kwagenda mona sichipale ichi kenda omuchandole no bwate contractors abange na ende nabo bakorera samanga na bending bills turaba akana contractors aba gusaba nyakonda aba nene mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakorete mirimo yabo wikirano muneta keire negasi yabe nyinge bagokora maintenance ushimo gabana sumu wikano munyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sako genda to konyora kere bya sumu wikano ngakiura chumanya ngana roseti epari usita roseti secondly bagotabamba bwata masakara na inde chiweze cyabo bagwakanwa na serikali control budget na tumaliwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya AMO agataka bwerera ayo no mugabana nankiriteria kigwa tumegete kumanyanga ambakole timbire tumetenga comment yone ile singa ndete kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka koru mwane ndebe nga tindi wakana dichi control yo wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba korte gazi nga muntu na korte 2015 2016 2017 2018 takanwa naralialengi inkia engokora you know abantu mbakanire abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mbakanire 2021 mbakanire egento kyane nkobuli narali balengi abake of course abantu bande mbara abantu chi contract anjire chingi ya bake bairanire chi contract banda gavana gaki gente ke kyara masakara ta bete ta lengi bya na ndende tumwe to bokora mbwa lengo twiranire contract gakyae anjo to egasi to compensate gasi twakora namdenga ki genda obidi oigwe gasi okore na ndonye kole njika cha indo che gasi yakore kanda neke manenga umuntu okorete 2016 pali ite korete ki tiyo lakini ya masakara naro onya masakara karoro awakanwa ngumuntu nakorete obo benga ki abantu banda masakara abantu bakane 2016 na 2013 ande bagwata masakara batakete ande bakane bon ibolie por 2013 umuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata abolite bakana igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara okay contract ndio sibwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara okay a contract bagenda banyore na pike contract yao naacha na photocopy nanye beka gaiga igoroga na like bintu byana lakini igoroga iga a contract ye ngo koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi ipi okay yes is ebwate is analyzing it bonds barangeligo because it's they were committing okay a crime by doing so ndo barangeligo tengayo nyo gutakite nabo kuboli kuna abantu babo ba beserikali igento kirongeringa ki contractor onde bwensi okorete gas ki contractor chinde chinyinge ababokoro ja bande babwata mangana amange umuchando monno ngaki mbali banje tembeo
Embeona nde ngintu kiego governor no montara kumenga kwewe kana sana mere ega si embeo tigangerese embeo ega si embeo nkieke bona embeo ne linga aye watu tebri na tebe pare kuruku Simba Arati road ko kwenda kulie pare kuruku Simba Arati gosine wodi ya Monyerero pare ite koleti teyo lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere kuruku Simba Arati mo egaiga Monyero ngayintu anya konyewu igo muntu oyo igenta akore na masakaruka bajite bakarosi ikina kibango kora okay no ine gabana nabura anyota amanyite okay ebigasi yango kole ngana abantu aba bobisiga ikiana bo mate kinga kinde binde biko ebintu nakire kolia raisi gaiga nabo go isranso obisi umugabana tumwe tinki abantu baba bakora nsara igonga chipara chinyinge no tiga chipara okay chi laptop neji ekitali bintu byugosira chabere supply tim emerongevere entry ras maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop kejigeje laptop ejinji koltiki chiyo chi camera chikagorwa ntu abwana ko tware studio ntu kabanya nomne account camera sinji koliki chiyo lakini umuntu nakanire 4 something million obisi nero rasi ya enkorosi walianga na EACC e perimeter ya 4 million ogendo ororo ne wae bekiroro inerbo nembeo neri to de ngantu wakana mbeo ero yebo bora gavana na kiugo cha gwakora bantaba muigwana ne so that bamanyengonye process nere ko bwati gwa bamanya gwakano chibasi chabo bali bakorete gasi legit of course na bali batakorete legit na baromba maitenga nkibago chigokorerwa guchibosio nga kibono okurusia ekerengerike likero ekebe asegati ya banyakonda kero kenda abangi baba komachi gente kitangana tu ate bridge contractor cheito nchiringa on the wens obwate claim naro state desk ya stadium office ya nesere bakaleta mne libaleta na ndi claim chinde chinyanchi acha mwate barengete to igolere bono na ndi gita kende kyo yokoragira abantu aba chi contractor chirichi abwate claims nchaleta karo chaleta chigaisaransanse chikaorokiwa kiro omuntu akabekanza ntwa pigeti ntwa piki kurwa se presentation yeli bakolete 198 million chirichi alenga on borderline nga monto yogento ke mongia sign rate mna na beta advised by the senate again nga monto yo oranyo ne document ye moyo keta signed ne engineer igeme chando ne employees bane lakini bintu biro contract onye teyo no ane chi contract chinye ne chimayet ondo tabwat baba ninga governor na akolde para kinti bwate contract nimbwato muiri ono yomo okolde chi para chi ange milioni 12 ekera achicha anyora ere ineligible ka ndinga kingo kora ngamde itegerera tingo wakana no chobe tata no chobe mama ekiara ngu wakana chi milioni 10 choke chikongiranga yani chingirechera mwako yakabwate sabali akagenda okay mheshimiwa governor hasengi jotoile kwa de break yakase edaikayamo ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi kerokende don't you think nkoli yachire na kerokende koli chamagendera yorengete gukora se county ya Kisii pending bills nchiri koli cha gas nchiri koli cha gas eke maana ngilinga pending bills ine onye gas ya kolekante ne gas ya kolekante trakano ibono wakano weka eganyete yakano lakini amagendera ndons na agendret chi project chinya nchigendret chi para ntogendete ko igora na igorete chi para wiki mambi ko igorande igonte konyara kolicha okolicha weka ne chibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wanja chisoke gasi etakolekanete ekiyoka. All right, aso wangu governor to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngincho chinga kinebiron to konyara kubuli kera libolyo kulende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chioka ase county ya Kisii engima ababande ngaiba guchira na kibao kora tigante bega
twanchere twenda sense mayo matimoko tokumanyiwa gari nga tigwira ne ribori eritukorwa aso mutimoko. Thank you sana mheshimiwa governor asiga gideka 10 sana nengora natura tiatogera tonyale amatangazo kurwa sibita sini bitu au mwancho murigere no mwancho mutegereri na batugusaba nga tuchiandari kigera nkwira na tole asigeka egekekere bosyo nyuma yo kugenda asibita sini bitu asingencho yokonyora amatangazo ali biashara nyora igotore mase mokurasa magacho a ATC asibita sini bichi TV nechi radio na online enkwana masemo kurasa mugabana Paul Simba Arati kwira na turasegeke kekere bosyo tobesa gusukana nyangake.
1 2 1 2 1 2 1 2 mic Mic check check. 1 2 1 2. And test the mic. Excellent. Yeah. 1 2. Okay. I forgot to talk about the bursary Yeah. in education, and there's something that we're gonna do. Okay. Mwanchu murigereria no mwanchu mutegereria wibita seni byonsi by'urubongo rwa Busi niwo tukira na sensemo ya kabire kero tugenderete ni nkwana ya bene no mugabana bwa county ya Kisii Mosque Paul Simba Arati bakwareganira naenda senseme ya kabire kero tuguchaka kingwana kibono butambe nkuru kwa MC Dudus na inchini nkuru kwa Sara Nyarangi ontita tuli no mugabana akwerera alia akolire asege ke mwaka oyomo ende buna tochi okoro mwaka o 2023 naki agoche gochaka nenda omwaka onde naralia yagoche gwikirania otwaraire asoboime ali ikiranirie na enda ali yagoche gwikirania senchera yo gwikirano kigima karibu na ende gavana Mbia muno. toiranire korwa somotimo. Thank you. All right. Libolindire tuyeba ase sector yobo chenu omwanchu murigereria no mutegereri onginyoire ntwakwanira igoro yinya gitari ya Kisii teaching and referral lakini tweba gukwanira department ya mental health korengana barobe bagoteba kero kende ebitande bire bike okora limboli buya ase sector ya mental department I think kirangere kya ungereke Enta dote banga enyegitali ya level 5 SCA kirebono nindino manenga nkoberibya bono iga no yana mangana amacha yange mechando on the mental issues ntobwate department ekonyara gudin n'abantu baito ba very depressed to a certain level ebitanda nimaite nemechando naende abantu bamintu no mwaka oyomo nyasaye kawanchu mwaka okabire ntogendrete no nyagitali no rangi mwaro giti yakire bona boko gendo mwena wasore nyagitali ntobwate mpaka amenity nkome kitoshoanga nyagitali yaito yairandirobya nyagitali eri kemayane nkelinga is the only nyagitali ye region ye Kisii nerenge capital city ya Gaiga ya Homa Bay, Migori, Nyamira, part of Narok no enkelicho igonga nyagitali lazima ebe nero yoka engi ya PS enseme nateba nakwana mangana y'abasonga bakuru pretain bagotokonya igoro y'abanyagitali bako ibundi sagaiga ntu assign MOU n'abantu koru Canada bale timu ya mwekoro Kibos Canada Singapore India na Japan ntu arengena barubugaiga tuga sign ngoto letter wale machine a catalog catalog chire Kenya gage chire bire choka echire Coast General na Kenyatta National Hospital no ene private hospitals in Kivu at catalog the third catalog tura wasakotwara ni yaga Kisii effort to abekire ntogendre to negotiate na baro abantu baito bawo kuna bange dere to ngo discuss igoro y'abantu tigabono amangana mento heart attack cyabere kinyinge bobe umucyando munne tuakire konyoranga ki amabuta abantu baito bagutumia nintagete mboli abange n'abanonye balenka mubulinga nkitwale ngigutumia kale ekiera heart attack cyabere kinyinge paka abantu abake bawo kwisenga heart attack igone ngenje to koragira mabuta kitogotumia korugera
ebine bintu togendete ku address ne department ya health ya ito gendo nkere mwambo oli igoro ya a contract kiri kianda ndada nga ki chiloti kiri kianda litangani ikine gento kere court chi contract nchi achete court igon tuko nyara go discuss gente kemono lakini ndaite nkuane gento ketali kita be material wotumewa as a court egento keroro nkelinga esechi contract chiri class 8 7 and 6 igo chibwate chini ya milioni 100 na gaguntu bwate abangina abasae abantu bali disabled bonse bali catered no any advert tu abegete nja bwate those categories ichi kondiyo no ene elimu tobunete ase amangana loting lakini ndaitendige ngakisenge engineer bintu bire court tingo nyara go discuss ndio sana mheshimiwa governor asengencho kwamba kwira na magana gukora magana contractors tiga tokura ningane ya magana contractors asoko genda sigetike ya Busi stadium asomo gonya konda nera aroko sigetikeria tima tigetikeria ngaige ikere mheshimiwa governor na keroke ninga kikira irige kakinga na gukuru ikegere timu yetu ya Shabana timenye tigo se kwanya kwa kesabu nga chibe saire nga bakoira asige agesero kia Raila Odinga stadium ime county ya Homa Bay na ndimna nabatebi lichiko elingo mosmeno eliko na chamutu na kuna chamaega etoje teto gaikagali stadium katwanyore stadium eli e contractor ntwanya go change e contractor eli ya etu egasieli ne serikali ya etu mungwano oli muchanda akolete achieta akatebwalde te pipe enganiga akalete pipe enganiga bona macha ali ayengo soagali tali ngonyara gosoka tukamde into kunyara kuwakana ekyara to kuwakana na ndo tuchitwe kichibes chindoro etogote butwalire chibesoro kolega asina yaganiri mungwano oli akalimegeti karusi pipe chiri lakini akora kana chibese chimwererete chibesa konyoro akaniro abantu konyobalire chibese etwa kwa ndenere mpaka igoro umuchanda omone tubwate no linga ki chibesa kango okolire ata gitakanwe toko mdenga lichi ko ligo denga ras mo kolegas okoleki wakana egas gwa koleki kwa kolire already wakanire unless of they wasinyiru a contract ever terminated urwororo chibesa chiritigarete chiro sigeti nande amangana ye contract na makong ndugo nyara komoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante twe omweli o December osmekiro bunyansi namute bitina agenda aligero ni andos acha tukolire geti alafu naende gavana karto tigarete bona siwe nchumwa tabe stadium ti na inchi tigamente yento gekororo ndio visio mugavana ko rugari and the county government ikiagera gari bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ni stadium wo swa ali no visio mugavana no nyana ni wachito kanyara paka no abaskari wote ni no na kiasi mwana hicho kawaida no abaskari tinda tuko na magana abaskari again mheshimiwa governor why did you decide ngekora kwa mwete ko iro bisiase egesero kia Busi stadium litangandi ante bega mo governor onoli orwetororo obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengeret konya banya abandon ntwa nkonyara tukalengera ligasi ya innovation ngo kolekana yange mitinye bere tatu lakini yairegeka probably nyasaye ka wanja January na kuturasi wanza kutumia obisi ya governor but again tigangote stadium nengiere egera alia kero monta aguocha orra mangana alio bwebi bonge bwa enkokolekana chikoldo malta kalitiki taiyo ogocha gali waisaransa wasavigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire a stadium chobisi njire gali chingia sana echitogo tumia esbono ega nonye chire chinke ne chinke chire
lakini tutaka mupira ime sobis niga sokorera abantu igo omuntu nacha konyororo na gwikieroro bamura bali mbayo ega gose mantra bawo cha konyororo gabana agero bishiwa gabana abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bawo n'abananchi nandi no isanigete na barabu timenyete naenda abananchi ababa ko complain balenga mushiwa gabana Simba Arati nabwate bamura abuna ndi baguchiba mistreat abananchi bali bagwakirete chikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tobwate cases ase gwachire kero kende utaite kokonya abananchi ko bano ene ndagira kwanya waranga kero kende omuntu otemana ndikwire na kabiro irwo omigugo chia segete kia babuna bamura ba Simba mushiba kabana timetingira kwa ndi gorenga tigante bega bamura mbayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana bana nabake nimbwate yabaisi abana nabake bale abo muraba maite mekole nabegosoka no ne town igaiga iruke abantu ba Simba elita lya Simba gotumekanda isi sana lero ogenda urwana na mukao adengesenge nyumwenge na Simba studio agotebe ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town abantu gose umuntu abutolere estima ngansimba ogotebe ombutolere ento kieke estima abayibi bakoiba nsimba otuma abayibi elita lya Simba yani yabere raisi nga Simba nkoba aba muraba ntwalengena barabu abamukwana ntwalengena barabu kuri campaign abana bali twangena barabu campaign nga kit batasa letie kuralire bono bamanye kunyesali te kunyarekana abantu baonjukanire maite tiamba tebi kindobisi nimbwate ningere kando libangura baskali ndemba mbaba internet nje no yabada enkonga tinda ibira muntu nenda mwamyo ko muntu arangitere talikende ikera nje tinda ibira muntu nduri okora biashara na muntu tinda ora muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngite Simba yaya nenda mwam igendo nkeroro bade nga ekera abantu ba hate etinga kitukunye gerugeusi okogecha hate ekera abantu bakogechire banyolero okogecha nkoli gokora gasi eba wanso bolimo bono propaganda nero bagwit karasi bakukona kende gyonse lakini ubuye ng'abantu baita abananchi bali bansali mbamanyeteke mayane ngaki nkumulekande abantu abe umuchanda omone naba mulekire nande nkobasambande nokumuleka kulikwana nalituranyale kurosiga yagusi anyway governor ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongoro wa Kisii iga mangana ya yoburendi birengo mbiri bya mono ngo isaransande se security committee abutole inche county commissioner county commander abantu ba DCI ngo isaransa tole inje na batebiri ogwechana kwane na insecurity na security etalinga eroro eyende ne irekorosiwa n'abana siasa abana inchi ba Kisii n'abantu banje tomolembe insecurity yabeire nesenge nje town igaiga na chitobisi IMC na chitobisi nga promise amrabe pikipiki roje vale na nchi sana nyamwaroje mbalenge na nchi mpaka Sagero mwanamuziki agatera nga Simba gakure chikura aba na boda baje kulira gentu kieke eke gokora ngomusuli wite kagaya bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikera bamrabe kana so to bisi na lengre tigente getangani ngakinko babeka babambo manyanga etubwata bagende chipigipigi bale 96,000 njenga tenga abantu aba kakirusi 46 baba bayigaroli 46,000 otiga abantu 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakana basangireli shiringi emye muri ituko litkelme bagusangireli 5 million bakole amatuke 200 oka ebagusangireli milioni 100 bakole emiti 10 oso mwaka ebagusangireli bilioni 1
ngokorosie bilioni mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose half a billion omwaka na bangokora biashara bindi byonse na bangokora nkagenda nchomonye ngakwa ne president nkamtebye kena president ikagoka nga Simba. That's a very brilliant idea. Nga kichibesare ngotete nkwe million ya mukamdenga yaya Mr. President ane president nga chimilion anibere akanga chimilion ibere nga chankali kichibesa cyane we komonyene chimilion isato nkabika aba murabeka nabalete stadium bagasangira chimilion chinde ibere tukabeke account KCB chiro mpaka bono immediately na tuabegete abantu nandi bagaonjoka bakarosi kiombe kende gao bagansa kurwana naliyo mumroyomo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiyabwate tu no kirechera ikikia iteto mumroyo ababande muisonde baita mumronde na ere town igage gento kyo gokumya sababu etayo atnesenge njumu mroyo no akoba angena na Simba ngabaite bayigose Simba rwese Simba. Okay. Bamraba tali nyangi tokolete na baro. Na magendra ali na mbegetense ndole gose nimba konye. Bamraba ali eba chandegete. Lazima amba bekamu. Na tagete na ende ndikibese kindemba bekire ndole ngaki abantaba mbanyali ko ikonya. Mbako gendi pigipigi matukonse. Yeah. Abantu balimba bwate pakabana, babwate abakungu. Bakuragira. Yeah. Lazima na nchomurai ndole ngaki nko bakonya ko chimoto. Mheshimiwa Gavana sengane ya security. Ase assembly ya county ya Kisii. Aba MCA mbale gotebekana bale nsemo yawo na mbaro batali nsemo yawo. Na siase. Mbale basaganwa. Batukamagega no MCA bwodi ya baracho gati ya banda banke. Timenye tinga kyora kwa negoro yenganeye na ende tuwarora aba MCA bange bagokomochia na kerokende Simba tatutakeletia maya nini na kadhalika na kadhalika. Tima tinga uwatane kukonga igokorwa na endinga kikogocha na kirokenda ibromo governor. Moke kikwa bekira singi choko na kinge bunge ye county ya Kisii bokorere gasia sobwanga sana ni executive yao. Nende gotebekana igakomenta umaikurireneria osobwamo abotaba MC bali bara sensemo ya Simba Arati abuna baba konyora magendero usikindi bali bakwamerire bose bali batari kiameka mona governor abarabu bali konyora kindi ndagedentebega ditangani aba MC bali nabana na ntintet ko ba discuss gara kintet ntebega lero mu MCA aimuke agosana na Simba uko yuka gutangaza nga Simba nkomputoraro omotu ogende mutonto okuminga mutu ki onya gotoka mutonto umuntu onde bwense ba ipikire no ene gente ki wakwa na igoro ya magendero bagukura kwanyolere bago omo MCA egasi yae nero cross budget Simba nje tingo nyara cross budget yae tago kura matanga amwe budget abwende gukura assembly arosie budget yororo igo ebintu biribaho korasa amatanga biri nzarakazi abatayete ko ngaina abana inji bobwende ngaki budget yechi ward na rali korosa liu na assembly ekerba go sanira assembly babere discipline assembly eba otenga Simba nero okora kyoko baseri ngaki intaba assembly njega asiyane chire ibere aba MCA bali barose budget banyenge kerana nyeti egende barabuka banyeti egende COB ekolegas igo asitayo tukumira naba MCA turaomane na barabo magendro tayo najete county bono ndede mbate kanaje county nkanyora chigodi nchiroro chitabwate none project none aba MC aba no bali ndagete kuru example ward mne ya basi boitangane yabwate milioni 6 choka ward yende gekabwate milioni 87
ekero nachanga denga binte bimbi gokorekana chigodi echonsi pi abantu abamba ngakirite kura enkobeka chibesa chisaine gochikire ward ekero nanyora chikire 39 million nkanyo project chinde nchikogenda tuganchira nabarabo chira ne 27 kero chira ne 27 chi project orange chigokorekana kire ward no ani chipale chitokora barabuka ba MCA na ba denga paragete nere okoraki nere batagete ekoro talinje Simba egento nkiringe batagete nainwa barali lazima bono motebe abananchi baitobya ekero bulimo abantu ababwate isiko gali aba MCA ababande abake abande ndari kobwa abande nabango kole biashara etaoniga that's conflict of interest onyo lero Simba ninje ngo supply ninje ngo kole para embwente kwa ndechera tingo kora biashara kingo kore gasi gae egasi omo MCA na oversight registration na ku make sure nga egasi eri na babwente ko makeri register actually register abantu babwente ko makeri na ba MCA eseneta yache ime yaro ne gasi ne kolekanete onye te kolekanete o ekero amaswali aboli na control of auditor general na irwe senate kuboli kwa maswali gasi nga kiya kolekanete umbu yago sembo be na eresara ba understand inchirateyo to kumira no MCA ko mwana nere asabwente ku mwana asabwente kukura mwadone ekero monta asinyiru achiro onyole nga biashara mbiyo na achanga sie kemegwe mengega emegwe ye chitenda ebikuru moigwete nebikuro byabantu na atachirenga wash was stay yoga county mariogo amariogo mukoiba muri koiba na atachire pipe ye omo MCA no yo wadenga mutu oyo ngubuturo amariogo yatoka boye korwe enyagitari level 4 omutubika na abutoire no ebwa amariogo na anyorire akoiba ayoro mutu oyo rose matonyo butore oyo bwa amariogo arasma na anyotachira watavire governor ase 39 million charkwanda ase chiward mukaira ni 27 million mukaira 10 million na chicha chita se industrial park ose kaicha chita chiga na ende mwi wanende was it about a mutual understanding na MCA ose eri chiko libwatirwa baba tiantebeiga abantu bali bagoteba nga twarusire 39 million twachirire na ndibone batenga twachirire bobasi industrial park ere machoge burabu enyagitali amarani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitali anduru ntunyaga achite na World Bank money ekarna asabo president ngamtenga ogembo Mr. President ogembo nerere the largest after KTRH asokurwali ngamde Mr. President ga kinkonye nga gache ogembo agandenga Simba tingo gokonya gendo obeki chibesa gokobeka milioni 100 nkoye 200 therefore lazima 99 nkuli na nkuru sibesa echi chibesa echi lazima besa nchiri koruisiko chibesa lazima ochinyole kuruese budget igo chibesa lazima tu enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri orochiganeri nabuto kugamba na baro mbadenga ki toirane egende keninche bieka nganchete nkeri chiko li chiko ndiringa there is no egende gekoro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding aki tobeke chibesa echi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabo nguseni MC nkoye milioni 50 decide mwe milioni 5 lakini njengetenga abantu abonsi na abaito gusiengima lazima amba konye tokole gasi amo. Asante sana mheshimiwa governor. Kuiweka kanira ratali limo kogo teba se eward yetaliye yemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okole mirima se eward yiyo kero kende asumo ligere no motegere naro tali ku understanding kero kende omugabana Paul Simba Arati we county ya Kisii nabwate aba minister awa appoint na ndara abute anytime watali elected omo MCA nigakiri sikura kaba elected naba menyi be ward yele una yoro omugabana we county ya Kisii wakere sikura under which circumstances mheshimiwa governor orachi gotenere ward no mo MCA karo cholire ndede ntebega
asogo tenere ward tarigo tenago present views kia ba assembly asa magendero ninche kisheria ngokora magendero andons wetrabo obsaban mu MCA identify chi project yorro na barabwo na ande taliero identify aba na inchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutaetera osigu aba MCA barororo omu MCA gasi ya no korosiri chiko na connection ga chibesa chirito kobeka go chiese chipaleji chakolere gento kiki chakolere mirimo ta kogenda chiko kora gasi egasi no governor o connection there is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgo tenere wodia bugia kum ena atebanga das mantenere e wodie e magendra roro akolekane Right. kerongo tebango tenrande bas chache ninche ngo tenenra Okay. mwemse bikibachire balito gendere to korana barabwe gas eto kwendera okore gas ku make sure gas yabo ya kolekane ground na ngento trambo lingiringa ki ngana ateba omwana ko bwato omwana oyo mugoko gonki okoroma oyo ndera agende to gonki ngakie ko Lakini mheshimiwa gavana utaragende ikyo nari wodi nyingi gwatebire gukigutendera kigwodinke iwo bukureka numboro na ba MCA bichi wodi ikyo gusengige no emechandero ronga kiki nanyorire aba MCA ekemane ke mangana ngike aba MCA batataiti go colleagues batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na igule ng'abantu abegasi yabo bataiti bakole gitenda badenga kyo igabana yalengo ore yanko aba MCA gitenda ichiko ndiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile contractor na buchigokora na insurance mando legacy ya kolege ndikiki ya bei that's all. Okay. Ntwe beteko boli goro ye basari. In the last financial year mo ate toward 3 million. Tima this other financial year which mo comment asengencho chisemi achiro china bachinge getekyo mo ngono boli. Babanda do denga e basari negento kingencho sana. No embono ntubwene tikwena na basari area. Lakini esengencho negento kingencho mono ikera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibe sababu ate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na abajumbe bonsi kianda nkabarangire tukaigwana ngodenge ngendo mokora inu irachi second echi college tertiary institution ochigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ndora hata kikomenta nke gochoro muchando toyo ntu ena na 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya megende si vocational training center ki polytechnic kiticheto ki million echinye kigende secondary kire ward nkonyorere na ndete tunyolenga ki na abantu bali ba abataka ngotumia tole kanisa to konye tutumie abarai no ena aba MCA boka abanyene ekera abantu mbaroro bachande gite muno bamanyikanete lakini nkonyena natole kimilioni 5 echaringa 145 ono chachire 225 million to kwenana ochi basa mangana itiseme chitururanio naro chenkwa saineti okuiwana na gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timatikero kendenga polytechnic chinde chiro chino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbino ndenya una Nyaore ono Nyaore abandu batenga Nyaore nkatsetere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere igutangana Kenya ngima asa mangana vocational exams chiri bakwewe ekemaene nkilinga ekarna chite China ntua chite Wuhan City Polytechnic Wuhan City Polytechnic na ene university yetu ya Nairobi tego ikera in terms of infrastructure abantu balibo bade mpaka Boeing 77 ndege ile na pi ine polytechnic ya Wuhan City tukagamba na baro tukatebanga ga kintu taito call exchange program batokonye China 1966 eyalingi maega ya Kenya
yarenge ntaka kubwa Kenya China rero to kurumonta go itogelinga China ebwete no na America rero no na America nyene te kubwa China asiyaikire ebinabye bintu nande bintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda orro abantu abatoyibona nabarbo ntwa sign te moyo nande ndete goteba ngaki moyo ilingo kolere gas mbate ngo tomabara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena ngaki ba gosomya mbalire digotokonya no ene equipment ochinyaore n'abanafunzi abange barasome bali bake baranyole bahetire buya nabo tukubatumana bagende no enchene etwachite n'aba MCA bane kartwachite China kwerende eyo polytechnic etwanyolta abanafunzi bonse bibakuru polytechnic na bakogenda cross kima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntuikase gete ntu partner tu no na Toyota abana baito gusaba sae baito banyago soma nyaore karba ruroro na nabo tokogende se kire ward cheito 45 torogo sento nyore kuimokia chisemi cha bana baito bakore form 4 batachite university. Watebere mwachite China nende wachorta wa MCA ogatiga abandi. Ndado de botalike maene. Na ete aba MCA bonsi. Mpaka no na aba bono mo denga ntogosa ina barabu. Bonsi na chite na barabu China. Abantu aba bonsi pininje na barabu China omuntu otachite. Aida abwate uburere bwe ndege. Orero wendege bro. Abantu bare batali kolina ndege pyo manyite. Esenge nchenge ekere koimuka bagwa ngenda ya nganyire. Ngobona basirire. Abantu bare ba abande mbabwate no ene echi passport. Achari abangi obaboli ni mbona babwate echi passport. Egaiga. Igonga aba MC Bonspi na abaeti ku opportunity. Bonsi ababachete nkibeira nete nakyo korwase safari iri morate bana twachete neke again teketangani again to baira nete nakyo is the mindset woncho liri birenge linga kitokolengereri no roche order kire order aba MC mbabwate some order abangi after barocha abantu baho kolegas mpaka margoba abantu ba kolegas na ndibut ko bagendera muntu atabuati batakabwati ngaki baokora chigossip mbaroche because kina cake enchirene na atakitinga kiti atogende aba MC aba nabo abaraye na bakora abantu kibachenchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bonse around. Mheshimiwa Governor, as a county ya Kisii, I remember very well like yesterday ekero kwa lekoligia Oversight uno mugabana gwe county ya Kisii okwa bwate team mwalenge no senator obono nabo igo mu women rep obono gwe county ya Kisii abutwarorere mutali amubuya nabwango iga umu deputy governor nere agatoka karase team iyo ekabango mukoleka no bwabere Mheshimiwa Governor tima idinga kero kende nkyura kwanere go ngane ine yarete bwo bonde bwensi burago Tanzania ke asokora county ya Kisii litangani inche tingo tuara bwa bonde bwensi no mole munde aso kole gasi elia bananchi ikara bananchi mbanga kerete kura mnanje Simba 1270 nyobwe abantu bane baratwara maisusu amangi tingo nyara kobwa igasi bangete nero ndigireti ngokora yendu gya kabere ntaito bateba iga ntubuga tofauti ndio nzina mu senetone mu senetona bora anyole ka bwate view ya ega ali kirao kwana ejo that is part of democracy etole especie ya democracy senator ni bwate gasi yae agokora nero ira mangana ya oversight senate nero ira oversight ya over the counties igona bwate gasi yae mangana ndara kwana iskogali aina yae lakini ntuangaine na musenetone
mo women rep na bwate gasi ya tabwate gasi ya komunta ngaki na arule bitabu school na le mira match itari gasi yae na manyitinki agokora tari gasi yae oja kombona na arosire classroom abantu wende komboli gore classroom babwende komboli gore echiro yobo chafu yokolika na aba MCA ne senator igo asiteyo to kumirana no mujumbe watatigamana to igwana ndigoro ye basari yo omujumbe gasi yae no oversight the national government ngakite yo montara anse ko jagonjo kanga ki otungainire ebirasi otungainire chipara para taraga tiganda ababoli nkenya momenye tali Tanzania mwaro oseboganda ntebige nteke me national government yakole afadhali njengo denga ki para gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene kemo president yuka ya debrenga ki economy anyolte edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabie kana roseti tax force bune eri na roseti ama chiko the same igonga asatayo to kumira nabajumbe omujumbe oranyoro imugete okonya gutara gosoko ndama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose ondebwenzi igo biasha andatayo to kumira na MCA yana mujumbe gose mu women rep omuntu to kumira na nere no mu senator no mu MCA igo Nkwaba the national vice chairman sikiama kia ODM anentoroche UDA nagendrete ko swasana mbali tumaitenga rongoro Nyanza no rongoro wa ODM lakini bona iga mwachakira koba iga nchiragete iga so wachire na plans chinya egere ODM agendre koba stronghold na ya unerkota baba UDA gaswaralia so etembali kia bona iga the registered members Shino gavana kubwate kana ri swali ri saro titakuboria ekende nkiringa ODM abwa sole omo vice chairman nationally muafili a competition yeke ama kia UDA emero bilineri ya bono gochiko put in place asoro ngorwa gusi na ndi president madene UDA ro chire gusiboire ta gocha bosa hata gitenera koranga umaarufu ya yabere ayebuno mo governor na buno mo deputy chair mo konyibu mo nyakero go wikomikia ODM inkyo gochiko kora bosengi kwa kora kwa kinga ODM onyekeri goro bono ngotigarero tigare ko baigo tigango debe Kusubono anda kuna chagava nake opinion poll ya sogete kimbe ya tifa UDN rengi gorali number 1 kabwatu kuna ODM 22% tigante beiga UDM mwate sengenje na serikali there is a possibility ye promise bataraikera ni abantu begenete lakini UDA tego to irande eke amagio katobwate kira to konye na ende nturi ko ruoro inje na vice chair ye kiama kiana no ODM ne coalition yane na Azimio eke maana nkelina ki onyaliri na ngo mujumbe Agiro mushima gavana kara batavanga UDA derigo toirana na nere wate serikali gonga kyo ai kwaro ringina ali atoire ntebinga UDA atoire other than yamariogi to tebinga ki UDA atoire gai na tebri mpaka president is my no musani onale okwanira ingana ya cost of living ni president ninja acha okwale aikero kende getambo kero kikwairira soko konya abana inchi ya nemo no county ya Kisii onye UDA terigo konya kende ayebuno mo governor ODM inkyo gochiko nkiwa konya abana inchi anemo na se county ya Kisii mbia mono na kwambo tribal litangane koruo bolemi korukwerende bono onye gotete koranke kerengere likyo ODM ne bintu na eresre kruigoro ngakitoko le bintu byetu ntundo liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo tukukwana negento kubwata ngoro kigento kwa bwate kia UDA gotatiganga ki tukubwata badanga bottom up ama udarulense achite igoro mwiso de president nga ngoira na alense after no ene deputy president amdenga gaigaro bono tuachire bobe muno egento nkelina ki serikali ya UDA etuganyete torolenga ki gosene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill
chi promise chiae Thank you mheshimiwa into Governor. ero ekore ekiarnere ne president ero ya tuomunyu. But imbora goika county governments moko bwatarana na national government. Baba etubwati serikali 48 47 cha chichi county ne serikali enene. Yeah. Asitayo serikali endere enene kubweyende elia esenge engineer ko ekorus resources chonsi neli chikeli kubaga chibese chwetanana etokubwatirana ekera bana inchi abatogosabu olie mwana inchi president egosabu nere ngosabu igau no bono togochiramu igonga is 48 governments one nation. Chi serikali ichi chira 48 lakini ense yaito neyemo. Yeah. Igo gasiane talio wanza kurwania serikali enene. Ebiashara byane mbiyo gawo. Tindi ko oversight national government. Okay. Oversight in national government, a senate noere na national assembly. Igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly. Byono sana mheshimiwa Governor. Ono mwaka yo mwe loro bisi. Ono mugabana bwe county ya Kisii. Miaka 5 ngo erere. Kero kende nabura aligyo bugabana asetamu ya kabire county ya Kisii. Obonyore. Usekero kende to obonyora. Lakini igonta gitire liswali ko bugate kananga bono kwa obonyora asetamu cha webere. Na yorochi. Ayolengedi ni timbonyora etamu ya kabire. Na I'm making sure nkomekinde shango koleranda abantu baitegas ibina bangete naende amasababo ntaetemba sabenga ki bange amasaba lakini niboli kwa bolia after miaka 10 that is it miaka 10 abana inchi abankora umaete to batenga male na romo elio enjengo teba male tali omwelio igoro ya male no bono tokoligireli after miaka 10 nyasaye kawanja karatu ikiororo na ndatu muika na buranyoro turangiri umuiko ebnuganeti etoko gende mna nyasaye tuganeti lakini isibono ese miaka 10 egasiane no kolera abantu bane bagusi egasi na bangete na ndengonye korande kando ne maliogi amange ngo korande gasi omone nangere wetira sabantu baye. Governor Asobwango kwanira igoro yengana ye stage Kisii main stage antongo complain bale sana abantu ba boda abantu ba matatu igere congested icholiranete abantu they are hawking everywhere around town ono nonyene order yo muchibusongo. Agiro mheshimiwa mbali ni stage hiyo ngatete nchiriwo chiora kini kapo sichi abigura magena ali abekire ali mukira ali tayo nabana matatu ngote babolenga nkuru bali bako nakiri ndi stage takorose mheshimiwa gaba ndado dali danganinga ki abantu tigabayichole bakole biashara town obugima bwa kongire abantu tigabakole biashara onde tayo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yoga ndotayeta abantu bakole biashara igento gya kabere igoro ye stage naje tenkanyora mbobere ntubegete kibesa cyo rehabilitate go skorosia especially entry lakini echire linenkere mono echire liya stage linenke no ende kigali nkiri kuyisana ime enseme liya nyambera mate yonsi twiwananire nkoro stole kano biororo kano bienene kigali kigo cyaswa ime ntogo seli mundu kuruye town abande bagumuvucyora kare barore kigali cya kiroro na abantu bakubugulira ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini tu kigende it's a forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero to bono tukonya tokoli kichibesa lazima na ndi nchendo go sentu igwana ba MC mbatenga ki tikatura ali no million ibere kurwes mole echichi na baete trole o centro si town ikina kitwe wanane na barabu town yene na bubo sio bwagusi lazima tonyerosi ebe nintege temboli abakori biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirangi town chinyomba chiabo chirorekane biya
no tubwate Central Bank ga ina batebinga Kisii nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kilgoris chikoru Homa Bay na Migori chonsi no chigo cha gaiga aiga Central Bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu ye city ebwate chibengi 19 igo chibesa muna chigonchoka na maiga ne chinyinge kire oyo no mucho monene oyo to kwetera Kisii Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia e town ye Mheshimiwa Gavana gukorera reka tubwate ni chinge sana tukore amangana amaji wasco Nyamira mbatagetekero kende na barabukwe baga batige na Kisii tima itingiora kwanere gurenga ne entebega umuralia ikano naje tobis enanyo de wasco gekwete ngukwana nobolemu wasco enaje tenganyora chisegi chirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibesi cyale ngororo bono umuralia tiango tebige ento na kolete igente getanga no ko make sure nga ebody eri yale ngoro yahiranire ebale ngo sangeri chimilioni sana emo mutienyi ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure nga gasi yo na nyetenenere ekiera nintu tobwate shares chinyinge kubwanyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etubwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company eli muna to kuona bono iga eba ru 6 million eba kale go sangeri 22 million lere bawakana estima boka amanyene amalio bana bakokora bawakana balikira abantu bakoro banyari go sangeri kibesa ntwa wetera was kontwa anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yaitu kurusi koja gotokonya amachaya agende emichi abantu nande barusi chipipe echinkoro cyalenge gaye ikyare chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka omuya na botraro lechi igasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikyara besa nchiale ngoro wasco tiabwate structure mbono muntu aratake nayo gukora igasi ororo nanyira ni bono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo lero ninde nekimani nga mache ngo bali supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu baito mu chandororo ndayete kubasaba gakyonyo connect ya amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngwakana tole stima na besa nchiyo chikoro chibese kino mubuko go chikoro no mwana inchi amache kuwanyore gake akana nali turanyora amacha aya abantu bande na barabanyore Biyo sana Mheshimiwa Gavana kamera yawe libona tabi kuonera umugusiya garato gukora sideka isato elinde tokole chinkwane chiri tikolia lero litangani ntagete mbakirembya mono abarali ase konyora libageri wisaransa nanje aba nanchi bane mbya mono nche buno mokoleri inegasi ndeto tebanga no mokoleri negasi ngo korande gas mwantumete konye korande nonya muigweta amaliogi amangi karoro amaliogi ali amangi muigwete tali akende n'abantu banalete kuragira mono mpaka bakaruka nandi bagende tukura batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo n'abatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara gutorukira okuna kugosaba kwana ekera chibesa chiasirite county yetu nechinyinge chi project nechinyinge chitalengororo ndayete kubuliga chi program chonsi ipi tuachite tukababuli tubakorere kubakorera tuli esechi ward 45 oboli mumbuli bogonya gotali ukarase motegero oboli inje no mokoli no igasi na eno abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ekibesa nabonko batiga lakini mogonte mna mwantebeti ndwane na barabu mpaka mba bwesegi nabonko rwana na barabu amatoke
aito ntogitagite torogo sento nyore echirengia kubweyere tubwate bono abantu baitu koru south mugrango ligena lieno ntogendrete korigia gosento bwate investor omochando omonto bwate ntoranyora monto bwate etaito yechieka isano gochigoro onye monto karoro obwate etaito ebwate chieka isano gochigoro incho bisiane ntebi torete omonto ya abeke factory ororo torore gosena akonya abantu baitu neligena lia south mugrango tokore investment erangira usigwororo chitaeli chokorosi nyomba chirusi gwororo abantu abasaye balikwe onye ntokolika kurugaiga tolike noena abasaye kurubo south mugrango kabere na chete China investor ya monere tu anyole tenene etagete ko invest chibirioni sano isatu asogo soki estima kuruso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwa komoya na botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogo cha kweba kera togo cha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yeke gwanja kegoja umuriro monene pi oraru nyanzengima no okuru nyantrago ga investor ye manyanga igona botoja konyora igasi asabantu baitu nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kuru ese investor agwaka na rand rates abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amaoga ayekere chiro neroro gakikinasa rigitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mole report abali mimbalenga banyorera amaoga chief kado ntaito ko report go chess molenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega getisi ase tokorusi hashaf kado millionaire umuralia daidemba devinga hashaf kado etoko kora grafting bono iga is 250,000 toja kwenana ucha sabali toja kwenana afkade ne bwate chibesa chinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima ya abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyora chibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamagana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korora mulingo chikorande chons naende mubeta ya chineti gento kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emilioni yemu as chineti sato kromoji etoko basaba gaki kwanyorere net tonyebeka mugondo ekiagera net nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo litonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliyogweta chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesambe tobasa konyebeka mugondo abantu again tonkira oreki omwele abanyagitari bakoroku CHPs mwensi ntoje tolonchi chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki gocha kubarangiri unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana governor echina ichinga kyo naendo kwanira mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwako moya 2024 egendo kyo mwelio pi tinkwe bako batebe abantu bamintonga incheni ndenomo woko mbia mono na nakwana litangani nga mwanga akirete ikura yaino nane mwanya akirete na fuje nene nkoba saba twaro kwegene oko nkoba kolera ndegasi yana lakini ndaete mbata kere esu kwengia no mwako muyomya akaposinkarongo nyakurwa kamo onde ntaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twekire esu nayo obwate ka oyo minota bwati toragira ebieka Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Twakirembye mono sana sinchoko nyole biro byao. Gukwana nibitaseni byonsi pibyo rugongo rwagusi.
umonchu muligirire n'umonchu mutegereri wikira buno to wikira moelio ubwe nkwana ya bene n'umugabana bwe county ya Kisii nkwana yari kugokire ya masemo gwitire bitasini byonsi biburaria byagusi ntokwe gwakambiye mono cyase technical team na production yose kwa jumla wikira buno to gukorera na tuwakirembiye mono sana sinchibiro byao nchenkuru kwa MC Dudus na nchenkuru kwa Sara Nyarangi on Twitter twarobuligiriria rubia